Ginanami ruas na burju. Nangakaparhalado, bigihami nakim, di balga ni Rohamuna, marhiti-hiti hajong-jongan ni Huriata na pinauja ni Tukata nuay, nagabibidolo horepon. Na pasti, urajumihami do sihol ni Rohamuna di paso-paso ni Debata. Tangiang siya tonga-tonga ni Huriata, marhitihami ang kanaposona. Asagad na makanauli naringkan si Jalom muna. Posdoroha maluma nakana sahit dihamonak kotukat tahamu mangarubi kaparaluan ni uluan. Tarlumobi dia kanat sinita ni roha. Taringo tua ka masa depan niya kaya nakon. Jalatik tu ngadong dobe na makasiholi haga diyo ni. Pos roha muna. Dalam tangiang ni sa huriaw mamarhiti na posona. Anggiat pitiki haletasa. Di paso-paso tuhata parbue bortian. Akan makirim di hagabion. Suwaksong oni dapat makan na niluan. Jupang makan na jinalamuna. Di gano pa kasita-sita di tonga-tonga ni rumah tangga. Alani di sihol ni Rohamuna. Majalo paso-paso ni Debata, marhiti-hiti ulos na pinasaha ni Huriata, kakabipi dolo korepon. Tangiang nami ma, suri hami nasa Huriaon, kana poso ni Tuhata na marhubes di Huriaon. Pasahaton ni Tuhata may dihamu titiki haletatsa. Tuhata ma nama masu-masu habu saluna. Alani abang parmusi nami, balgami rohani Huria AKBP dolo horepon marhiti-hiti pardalanan ni ngulu di sudi akan nama jakon majalo ulo serbangun. Baik abang ma naho partusik.
kabe pero tonga mangon siap betua ji. Jadi batakas pangurupion na sida tu panitia mang. Jadi las rohani huriat tamarhiti panitia neng pasatot tanian ulo samang. Badi pasti ko amang manon hata namin. Tujolom keluarga ni amang Ersito Pulboru Siregar. Di Cipta Asri. Jadi itong matselas rohani huriaon. Bariban. Alani pangurupion muna tu huriat taon. Memang bibil fruit tadi so disupur da takas. Bui dua makta bui. Delay do las ni rohatta. Di las ni huria sederion naing pasahaton ni huriaon ma berhite-hite amang preses ulus tu hamuna. Maka mulai teh dipilihan nok pinasaha muna. Alani i jalo hamu mai di bagasan las ni roha. Mulai ate ma.